Ɛ mal kɛ nhiam, mɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ kui̱ läri, kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin wä kä Libya. Ŋäc kɔn ɣöö to tëë ni ti ŋuan la wä kä Libya, gaat ti la wä kä Libya, kiɛ ŋuɛ̈ni ti la wä kä Libya, rɛy gua̱th mi ci rɔɔdɛ lot, nɛmɛ lɛr mi ci ben, mi ci tuɔɔk, banɛ jɛ liŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä gaat South Sudan tin ci jiɛɛn kä Khartoum wä kɛn kä Libya. Kɛ gua̱a̱th ɛn tekɛ jäl ɛn wi̱ni, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca kɛ kɛp ɛ cueer, kiɛ ma̱a̱c naath, kiɛ na̱a̱k naath tin la ji̱ Libya. Kä naath diaal tin jäl kɛ naath ti cuɔp kɛ 13, nɛ bäkɛl kɛ ji̱ Chad, nɛ wärɛw kɛ ji̱ South Sudan, rɛydiɛn, kɛn nɛ 15 jiɛn kɛ kä Warrap State, kɛnɛ bärɔw jiɛn kɛn kä Jonglei State. Rɛy nɛɛni da̱ŋ dhieec cua kɛ jek ɛn ɣöö thilɛ kɛ yio̱w. Cua nɛɛr ɣöö kä kɛ kɛnɛ tɔ̱, cua kɛ näk kɛ ɣöö thilɛ kɛ yio̱w. Kä cu kɛn nɛ diɔ̱k päl wee, cu kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö bia wä, kiɛ bia loc ɔ kä Khartoum. Kɛn i̱ kɔ̱kiɛn tin ci yio̱o̱kiɛn ci kɛn kɛ yuɔr piny, ca kɛ päl wee, ca kɛ jiök ɣöö jianɛ. Ɛn min ci tuɔɔk kɛn i̱ ti kɔn i̱ tɛth niɛn, ciötkiɛn kɛ ti gua̱a̱m. Gat ram kɛl mi cɔal i̱ Mister Wek Dɛŋ, kɛn ram kɛl mi cɔal i̱ Mister Lual Kec. Kɛn i̱ tin kɔn i̱ ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn, kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ yio̱w ti kɛn kɛ yuɔr piny, kɛn i̱ ti kɔ̱kiɛn ti yio̱w yuɔr piny, ca kɛ jakä ja̱ loc jɔk kä South Sudan bä. Nɛy tin kɔn wä kä Chad bä, ca kɛ päl wä, kɛ ɣöö cikɛ yio̱o̱kiɛn tin kɔn jälkɛ kɛ ci kɛn kɛ ka̱m nɛy ti cuäär tɔ̱nɛ, duŋni ɣöö nɛy ti kɔn tin thil yio̱w, ca kɛ jakä ɣöö to, ba kɛ näk kɛnɛ da̱r ɣöö kɛn ca jek ɣöö lo̱ thilɛ kɛ yio̱w. Min ci tuɔɔk kä kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱, kɛnɛ da̱ŋ diɔ̱k tëë ci duɔth, kɛ ɣöö kɛn nɛ dhieec tin kɔn tin ca kɛp, nɛ diɔ̱k, ca yio̱o̱kiɛn, ca kɛ ka̱n, ca nɛ rot in thil yio̱w ca kɛ näk, kɛn ca kɛ tɔ̱ cɛr kiɛ kɛn ca kɛ cäŋ jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn nini. Mɛni mi ca jɔk ni ɣöö dee kɛ loc jɔk. Nɛy ti ɛ kɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn tin ci duɔth, kɛn nɛ dhieec tëë nhiam, tëë ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn gua̱thdan ca kɛ tɔ̱ cɛr. Kiɛ gua̱thdan ca kɛ näk thi̱n kɛ ɣöö thilɛ kɛ yio̱w. Jɛn ɣöö ɛ jiath lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kɛ min ci rɔɔdɛ la̱a̱t, kɛn nɛ diɔ̱k ti cikɛ loc jɔk kä Khartoum, kɛ min da̱a̱n ca lat. Dee lɛr kulɛ wä kɔk yɛn nɛy diaal in kɔn tin go̱r jɛ ɣöö to, dee wä kä Libya, kiɛ tin ba̱ny kɛ wec South Sudan ba̱ny jɛ piny, kiɛ tin ba̱ny kɛ wi̱i̱ nɛn, ni wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn ba̱ny kɛ piny. Ŋäc kɔn te ci rɔɔdiɛn la̱a̱t ɣöö tëk wëëdi. Go̱rɛ jɛ bi raan bi tëkdɛ, bɛ jɛ go̱r bɛ jɛ gaŋ. Mi jiɛn wi̱i̱ wec dɔ̱diɛn kiɛ wi̱i̱ kä Libya, ŋäc jɛ ci tëkdu kɛɛliw, ci thop. Kɛ ɣöö ji̱n ba ji̱ kɛp cuäär kiɛ ma̱ny nath kɛ nyɔk yɔ, bi lo̱w li̱w yiër kɛ ɣöö ŋäc kɔn yiër ɣöö tëëkɛ ti ŋuan tuɔɔk thi̱n. Ci mëë la kɔn a liŋ ɣöö tëëkɛ nɛy ti ŋuan, ti ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn, kɛ kui̱ bo̱o̱ni kiɛ kɛ tin kɔn tin jiɛn a Libya kun a la wec dɔ̱diɛn. So mi ŋäc jɛ ɛn ɣöö ji̱n tëëkɛ ti ci rɔɔdiɛn la̱a̱t kɛ gua̱a̱th ëë ci wä, mi ci ku jiɛn thi̱n gua̱a̱th mi kä Libya a ci lɛ bɛ lɛ lo̱ kui̱ yiër kiɛ lɛ lo̱ gua̱a̱r dɔ̱diɛn, bi riɛk mi ci nɔm bɛ wä ben kä jɛ. Cɛ mi guic kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, ci nɛy ti cop kɛ 70 cikɛ muac yiër kä North Atlantic Ocean, gua̱a̱th ɛn ŋuɔk kɛn Red Sea kiɛ kiɛɛr in dɛɛr kä Dakhla Morocco, kɛ wädiɛn kä Spain. Nɛy ti mi muac kɛn kɛ bo̱o̱ni, kä ŋotdɛ jɛn ɔ mi ci na wä yɔ bay lɔ kɛ bɛ cuäär, bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Yiër, ɛ wa yiër jɛ tekɛ muaŋ mi di̱i̱t, mi cop bɛrɛ, ɛ wä nhial kɛ mitir 5, ɛ wä kä mitir 7 kä Syria, ɛ mi ca lat ji̱ UN. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛ riɛk kiɛ bo̱o̱t ɛn da̱a̱n jäl kɛ naath. Naŋ ɛ naath ti cop kɛ 270. Ɛ wä kä naath ti cop kɛ 270. Ti la refugee kä rɛwdiɛn kɛ ji̱ Syria. Mi ji̱n guic jɛ ɛn wɛp ɛmɛ kiɛ ɛn muaŋ ɛmɛ. Ɛ muaŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi dee ci raan cɛ dee cop gua̱a̱thdan wëë thi̱n. Kuël la ɣöö mi ci raan ci tëk ci thop la thuɔ̱k, bi tëkdu bɛ wä, bɛ ci wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔni, mi ci kɛn, ci kɛn, kä mi ci li̱w, ci li̱w. Ɛ riɛk, go̱rɛ jɛ dee naath tin kɔn tin tekɛ gaat, dee kɛn gaat, dee kɛn min go̱r kɛn, dee kɛn ka̱m kɛ. A ci kɛn dee go̱r ɣöö to dee naath dee yiëëkiɛn, ɛ dee kɛ tɛth niɛn kɛ dup ti ci rɔɔdiɛn lot. Cɛ mi guic kɔn ɛmɛ, nakä na rɛy duɔ̱mni, wä na mua rɛy yiëri, ti ti kɛ jiath lɔaac ti di̱t, ti jiäk. Ti go̱r ɣöö dee kɛ rialikä, ɛ naath tin kɔn tin la kua̱r South Sudan, kiɛ naath tin kɔn tin la kua̱r wec ɛmɔ. Kä ɣöö dee ŋa̱c ɣöö gaat tin kɔn in jiɛn, jiɛn kɛ di. Ɛ ciaŋ in tëë ci kɛn jek ɛ becä ɛ ciaŋ in diɛn. Dee tëkdiɛn dee rɛ yar ɔnɔ. Kɛn ti ci ti̱ti̱ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee naath dee kɛ guic thi̱n. Kɛ ɣöö ci ti̱ti̱ ci kɛn dee tuɔɔk kä nɛy ti kɔn la ŋuɛ̈ni rɛy wec kä South Sudan kɛn rɛy wi̱i̱ni diaal kɔ̱kiɛn. Dee rɛ kulɛ wä kä nɛy diaal kɔn la Nuɛɛr kɛ ɣöö ti kɔn kɛ gaat jiɛn ti wä ɛn wi̱ni cikɛ mi ci tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ, ci kɔn ɛ ŋa̱c. Nɛy da̱a̱n diɔ̱k ɔ ti kɛn ci duɔth ɔ kɛnɛ dhieec tin kɔn tin cal lan ɛ wän. Kɛ ɣöö tɔ ci tëkdiɛn cɛ bath. Ci dämanikiɛn da̱ŋ rɛw ci yiëëdiɛn cɛ jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Ji̱n mi jiɛɛn wecdu la thuɔ̱k wi̱i̱ wecdädiɛn tëëkɛ riɛk kɛ ɣöö gua̱a̱th bo̱thi̱ni tëëkɛ cuäär kiɛ naŋ naath kiɛ nɛy ti mac kɛ naath kiɛ nɛy ti ba yio̱o̱kun ba kɛ wä ka̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɛmɛ becɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee naath dee kɛn mindan lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱ kä nɛy ti kɔn ti wä kä Libya ɣöö ti cuäär ti kɛ thi̱n. Ŋuɔ̱k yiëër ɛ riɛk jiɛn bä ba ilɛ wä kɛp ɛ cuäär. Bi nɛy ti kɔn la community dun run bikɛ lɛ wi̱i̱ kɛn nɛy ti kɔn ti la family dun kiɛ la ci manikun bi lɔcdiɛn bi lɛ jiääk. Mi go̱o̱rɛ ɣöö dee naath dee kɛ kuɛn ruac mi gɔaa kä ɣöö to mi tëë ram cuc kiɛ ji̱n kuäär ɛmɔ kiɛ ji̱ ram mɔ cu go̱o̱rɛ ɣöö to bi ji̱ wecdu bikɛ jiɛɛn kɛ kui̱ kä ɣöö cikɛ thil future ɛn rɛy wec ɛmɔ. Kɛ ɣöö jiɛn na kɛ ɣöö ci ciaŋ kɛ jiääk. Ci na jiɛn kɛ ɣöö to ɛ wec tëëkɛ ciaŋ mi gɔaa. Jiɛn na wec kɛ ɣöö ci ciaŋ kɛ jiääk. Mi bat na rɛy wecdu kɛ ji̱n kuäär dee ri guic di. Dee ra ciaŋ mi tëëdɛ ɛn ciaŋ ɛmɔ. Ɛ ciaŋ mi ci rɔɔdɛ lot. Go̱o̱rɛ jɛ dee naath dee kɛn ta̱a̱ŋdan dee naath dee kɛ yieen kɛ jɛ dee kɛn ɛ ŋa̱c. Ci naath ci kɛn dee li̱w dɔɔr, ci gaat ci kɛn dee li̱w dɔɔr baŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔɔdɛ lot. Ti̱ti̱ ɛ go̱o̱r kɛ ruac mi gɔaa kä go̱o̱r kɛn ɣöö ba guic ɛ gɔaa nɛy ti kɔn la kua̱r kiɛ nɛy ti kɔn la ciɛ man nath. Ɛ gaat ɛ kɛ ci jiɛn baaŋ. Ɛ kɛ ci rik ti ŋuan kɛ ci kɛn gɔɔ jek baaŋ. Ci mi ci tuɔɔkɛ ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee lar ɣöö to my condolence dee rɔ kɛ nɛy ti kɔn la family ti kiɛn. Kä mi naan ci rɔ lat ɛ mi jiääk, bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɣöö canɛ naath canɛ kɛ luek ɛ kɛ ci wä ɛn thɔ̱ŋ mi. Kä wuɔc kɛ rɔ̱diɛn rɛy ri̱ŋni. Kɛ ɣöö cieŋ ri ti däk kɛn na cikɛ cieŋ ti gɔw ti ba na naŋ nhiam. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t mi kɛn i̱ jek bi go̱r ruac mi bi la dämuɔr ɛ dee jiɛn ɛ wee kä Libya kiɛ di wee wec dɔ̱diɛn. Ca go̱r ɔ tɔ ba kɔn näk ɛn i̱ rin kɔn ti la cuäär duɔ̱p kä ca go̱r ɔ kɛn ba bikɛ lɔ mua̱a̱ bä rɛy kiɛɛr bä. Go̱r kɛ jɛ ɔ kɛn bikɛ tek rɛy wec cam kɛn tuäk muɔ̱ɔ̱nɛ ŋuci kɛn cam rɛy wec. Kä ɣöö tɔ bi raan bɛ wä li̱w kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔɔdɛ lot. Nɛmɛ dee raa lɛr muk yɛn diaal kä dee raa jɛn lɛr dan ca lat ni bia tekɛ mal, nɔnɔ.